Petra eo peogwir ar gontadenn-mañ zo graet e brezhoneg seulamant. Deskiñ ganin e brezhoneg ivez ha tro da renket ganin e brezhoneg. Hag ar pezh m'hon da lavaret dec'h, c'hallen bet sur an dri c'hard out zo gwir, ar c'hard all zo hanter gwir. Et e-giz-se eo gontadenn gwir. Gontadenn person an elo. Ha hennezh oa ganet ba Landelo, bet war seminer ba Pont-Croix, ha goude ar seminer eus Pont-Croix, peogwir oa eus ar re vel oa goulet gant de blez faotoc'h mont ah, bah, o plas o Landelo, oa deut ivez de Landelo giz kurenn. Ah, ha pa erru den, pasit re man traoù anvez tout dud, anvez ret tout ar pezh oa ba Landelo, pep korn deus tout eus Landelo anvez, anvez re petra oa an gudennoù oa ba, ba barrez, petra re hemañ, petra a hez, tout a ouie, ben a oa paseet ganto se. Lakaomp 30, 40 vloaz eo bet Landelo, dimet da Nantes deus parrez Landelo ha badezet dre hartoù. Ha bremañ neuze oa deuet war dont va eleve, oa dav dezhañ mont va eleve, dav dezhañ mont va eleve de Landevenneg. Eñ a var kement a-raok mont va eleve da Landevenneg e rit din mont d'ober tro ar barrez de lâr kenou da tud dud levot zo, tud dud iliz zo. Hag e voe d'ober tro ar barrez Te lavaret kenou dezhe. Ha graet ba ti hemañ, ba ti hennezh, ba ti hemañ all. Ha bremañ degouezhet ba ti Marianne, ba degouezhet ba tri Marianne, bet oa bet dija, peogwir o wech pe div ur bloaz aet d'ober tro a-barzh, pe oa degouezhet eno, ha pa homañ kruel he fenn warnezhi ha kustum, oa vije seder atav, je lâre allez deus aotrou person, kemer ur banne kafe, kemer ur banne traoù dous, ha he nintra. Ha cruel va he fenn dezhi. Met ha ganez, Marianna? Oh, feiz zo, aotrou person, na krevan traoù na. Ha bon, dro ket mat an tiegezh na. Eo an tiegezh dro mat oac'h, me ar pezh zo. Goudour, c'hwi peus dimet han bremañ zo ouzhpenn dek vloaz zo dija ha n'eus ket evitañ met c'hoazh. N'eus ket evitañ. Bet ar bet an apotiker Ya, bet on bet en apotiker, hon all zo din. N'eus ket ganin tra din. Ha bet ur bevel an diskonter eo. Ya, bet on bevel an diskonter eo. Ren eus o bern traoù din. N'int tra atav. Ah bon? Ha goude, hein? Ah ya, bet on bet c'hoazh pa speiet du pa feut an sant Behed En oan 'meus dimp divisket, 'meus trempet va iliz 'ba an dour ha goude 'meus gwisket anezhi 'pad teir noz ingal atav memes mod. Ha koulskoude tout oa amañ ket 'ba dour chap feutenn Sant-Behed a zo dour a zo vertu. Ma, on, hag ar medisin, hein. Ar medisin lâr din memes mod, c'est Netra oa d'ober. Bon. Matrese Tiern! Oh, fae dezho! Na lavaras ket anezhañ, ma lavaras dezhañ dre faot dezhañ n'eus ket evitañ gant na feuko. Ah bon? Ya. Ah. Just un autre pers deuet da daou dar a komañs da gontañ, daou dar da gontañ, da gontañ, da gontañ da. Ar pers n'ar ben ar fin. Me matrese 'meus un tamm louzoù bennak e virson. Petra Berrin eo a lavar bep kêr pe teu d'ar gêr da vat mont el lourd da lumo goullo koar. Penaos lavarin ra din pe lâran da Pierre 'meus kaozeet d'ar person d'un traoù-se hemañ. Feu ko matese matese vo ket kont. Ma, de Pierre d'ar gêr an aotrou person zo paseet amañ ha ma c'hoant da e lev da Landenneg. Oh, n'eo ket posubl. Vo ket person ket da Landenneg. Nann, quasiment sûr que int bet kin Malandez. Ma, donc j'aime ça. Ha petra lâr, na? Ah, met go an d'ar wechoù diwezhañ din d'evel din, memes tra 'm eus kaozeet din deus an heritour. Kemmeset memes tout, 'm eus ket kaozeet ar person deus E n'eo ket bet dimet gwechoù bet anezhañ ha n'eus ket droad de l'armée penaos eo war an tra an den sa forzh den. Ah, ma kaozeet 'm eus din tra. Ha pet lâr deoc'h, na? Oh, lavaret 'neus din, benn c'hoazh 'vo dav deoc'h mont el Lourdes da lem o gouloù koar. Oh, ah, la fier, ma neus ket un dra d'ober, vo graet diouzhtu. An devar-lerc'h na stag da marc'h deus ar ha, lakaet tro ba ha, ha daou ha de lourd. Pa eist pe n'out ket pegeit amzer ebet roc'h de lourd. Pe eo di lourd d'un, hop barzhanen, hen oa bern gouloù foar. Be oa re vras, re vihan, re all, re mod all, pe hini hemañ, hemañ oa ket. En oa person yaouank en, ar person yaouank goul gant, deus plev ar ton de. Oh la hein, me zo tont deus an del. Ah la hemañ, me zo hasteneb. Ah ya, oa ket gouest gwa gwelloc'h. He zo krog an traoù da droiñ memes tra. Mez d'ober a am. Oh, fe, du n'eus ket bet erit ar bet am di bet baout-se. Spendek blasoù, dija n'eus ket bet erit ar bet. Egis ar person koulz oa an del, lun a lart ma c'hreg, mont lourd da lum o goulo koar. Ha me brem p'on di gwir n'on ket pehañ choaz. Oh la, c'est dit, dem soñj din, hini da ar choaz, an choaz an dra un da re vrao tout loa. Ja, choaz di, illumini deut ar gêr. E oa deut ar gêr, paseet man traoù gant ar Pierre. Ya, paseet man traoù. O chañj vras neus bet o person yaouank hein deus ar Asteneve, an deus lavartin ene her, ene ne oa graet pren alumene. I ma pren ne alumene. Ma. Lour penaos an traoù quoi. N'an ket kreden kin, pas min ar bar medicine et puis pa an traoù all na bar person. Hag a ro de dro tav. Dek vloaz bennak pe anek vloaz bennak pe 12 vloaz pe 13 vloaz bennak goude ar person kozh oa e va elevet e Landevenneg du ha deut e soñj dezhañ ah me 'mije kar ha mont dro d'ober an dro da Landelo de vel tout an dud devot oa en tout an dud iliz oa en vije kar mont di skin ar kavet ur c'hamarad en ar e gamarad-se da var din ba peus c'hoant me gas unoc'h. Oh, top, tap an auto ha ha daou Landelo. Ker ru Landelo, bet bati hem, bati gile, ha ba, ba, bet plas, pe ru bati Pierre an aha. Pe oa deut ba bar porzh bras en, oa kim tamm mous bihan giz bar porzh bras. Ha hena, salut, me not ur person kozh, ha ya, ha ya, la, ha te, o bet am hoc'h, ha. Oh, la ar mous bihan oa ba bar porzh en, me zo tiwall va c'hoarezed ha ma breured bihan. Ha ya, ha da vamm an ba ple ma. Oh, va mamm, e deit en ospital. Klañv eo na? Deit ket, bet hag eo na? Oh, person, e deit en ospital de glask o breur bihan pe c'hoar vihan all din. An drizek eo bremañ. Ah, gast. Ha da dad, na? An tad ma ket ar gêr e gin mont ma han gant ar re all. Ar le dan. Ah, mous ma prendre la parole de la rime, tra là. Oh, person, aidez de lourd de laor goul o poar. Alors, c'est l'histoire du curé de Landelot. Il a passé toute sa vie pratiquement à Landelot, sauf le temps de son séminaire à Pont-Croix. Il est né à Landelot. Quand il a fait son séminaire à Pont-Croix, là-bas, il est sorti parmi les élites, on va dire, et on lui a proposé une place à Landelot. Il est arrivé à Landelot. Quand il est arrivé à Landelot, ben, comme ici, ailleurs, quand, ben, la population elle diminue, et tout d'un coup, hop, il ne reste plus que le curé. Il a passé toute sa vie là-bas, 30 ou 40 ans, et voilà que ben, ils sont partis en retraite. Quoi. Il doit aller en retraite Landévennec. Alors avant de partir en retraite, il se dit ben, je vais aller faire le tour de la commune pour voir ben, tous les gens qui venaient à l'église, tous ces gens dévots qu'il y a ici, je vais aller leur dire au revoir et leur dire que je vais partir en retraite. Hein, il va faire le tour et quand il arrive chez Marianne là-bas, d'habitude quand il venait, elle avait toujours le sourire, c'est comme on dit en breton, elle a toujours le sourire et alors, ce jour-là, elle avait la tête des mauvais jours, cruel qu'on fait. Alors, il dit, qu'est-ce qui vous arrive, Marianne? Qu'est-ce qui t'arrive, au fait? Ça va pas? Si, qu'elle dit, ça va, mais seulement, non, Le ménage ne marche pas. Si, ça marche très bien, mais c'est pas ça. Et alors, qu'est-ce qui ne va pas? Ah ben, monsieur le curé, ça fait plus de 10 ans que vous nous avez mariés et on n'a toujours pas d'héritier. Bon. Et alors, tu as été voir le pharmacien? Oui, j'ai été voir le pharmacien. Tu as été voir le discontaire, c'était, en deux mots, c'est un marabout, hein. Oui, pareil. Et tu as été voir le docteur, pareil. J'ai même été à la fontaine Saint-Brigitte à Spézet, là-bas. J'ai trempé ma chemise de nuit dedans. Je l'ai sortie et pendant 3 nuits, j'ai porté ma chemise. Et c'est toujours pareil. Pourtant, Dieu sait que l'eau de la fontaine de Saint-Brigitte a des vertus. Bon. Et le curé dit, alors moi, je ne peux pas faire grand-chose pour vous. Et au bout d'un moment, il dit, ah, si vous voulez, je peux vous donner une recette quand même. Le mieux, c'est que Pierre, demain, il aille à Lourdes allumer un cierge. Alors, il dit, oui. Alors, elle était un peu gênée de lui dire ça, quoi, parce que c'est gênant d'avoir des conseils de ce côté-là avec un curé. Le curé n'est pas marié, n'a jamais côtoyé les femmes et tout ça. Et quand Pierre il rentre, il dit, elle dit à Pierre, ben, le curé, il est passé, il va partir en retraite. Ah ouais? Oui, il est parti en retraite. Ah bon? Oui. Et alors, ben, on n'aura plus de curé à l'endroit. Ah, oui. Oui, mais comme il allait partir, je lui en ai parlé de notre problème d'héritier. Et qu'est-ce qu'il t'a dit alors? Ah ben, il m'a dit que la meilleure solution, c'était d'aller à Lourdes allumer un cierge. Ah bon? Ah bon, il dit, Pierre, s'il n'y a que ça à faire, je vais le faire. Et le lendemain, il attelle son cheval à la charrette, et le voilà, il est parti à Lourdes. Quand il arrive à Lourdes, là-bas, il voit dans la grande salle, là-bas, il y a des cierges, des grands, des petits, des moyens, de toutes les formes. Il ne sait pas lequel choisir. Alors il a un coup de chance, il y a un jeune prêtre qui est là, et le jeune prêtre lui dit, d'où tu viens, toi? Ah, moi, je viens de Landeleau. Oh, qui fait lui, moi, je suis de Châteauneuf. Juste à côté. Ça tombe pile. Ça, les affaires commencent à marcher en deux mots. Et alors, il dit, pourquoi tu es venu là? Alors, moi, je suis venu là parce que ça fait plus de 10 ans qu'on est mariés, qu'on n'a toujours pas d'héritier, et le vieux curé qui vient de partir, là, de Landeleau, nous a dit qu'il fallait que je vienne ici pour allumer un cierge. Ah bon? Oui. Et là, avec tous les cierges qu'il y a là, je ne sais pas lequel prendre, le grand, le petit, je ne sais pas lequel prendre. Et donc, le jeune curé qui est là lui conseille, tu n'as qu'à prendre celui-là, un grand, un beau, alors, il y avait jonche. Et donc, il prend celui-là, il achète celui-là, il allume, il rentre chez lui à la maison. Quand il rentre à la maison, ben, Marianne lui demande, ça s'est bien passé? Oui, c'est le mantra. Et je vais me rencontrer un jeune curé de Châteauneuf. Là. Ah ouais, c'est lui qui m'a conseillé pour acheter le cierge. Ah bon? Les années se passent, 10 ans, 12 ans, les années se passent, et le vieux curé, lui, par contre, à Landévennec, là, il dit, ah, moi, j'irais bien faire un tour de retour à Landeleau, voir tous mes fidèles et leur rendre le bonjour. Alors, son copain qui est là, qui était tout récent, là, il dit, si tu veux, moi, je t'emmène avec ma voiture. Et hop, les voilà partis à Landeleau avec la voiture. Quand ils sont arrivés à Landeleau, là-bas, ils ont visité plusieurs maisons, et ils arrivent chez Marianne et Pierre, hein, quand ils arrivent là, dans la cour, là, ils sont accueillis par un gamin qui a 10-12 ans. Alors, il dit au gamin, bonjour, Pio, ah, moi, je suis le garçon d'ici, et qu'est-ce que tu fais, alors? Ah ben, moi, je suis en train de garder mes petites sœurs et mes petits frères. Ah bon? Et alors, ben, et ta mère, où est-ce qu'elle est, alors? Ah, ma mère, elle est partie à l'hôpital. Elle est malade, hein? Non, elle n'est pas malade. Mais qu'est-ce qu'elle est partie faire à l'hôpital? Oh, elle est partie à l'hôpital me chercher une petite sœur ou un petit frère. Ah bon? Oui, ça va être le 13e. Et ton père, alors? Oh, mais mon père, lui, il est parti à Lourdes. Et il est parti à Lourdes quoi faire? Ben, il est parti à Lourdes éteindre le cierge.